Jisu Krista go pete hagilio zanu ke nisidi u GPK ke sego ju rana ke krikri ke zanu kratam ye chidi vor ke ba pete ke lucia we poti hau ha Allah zo geze a akizabba ke zo piesidi apelen hiedi le ke klamon ari chinu ke sari go krasar gori poti hoyo sevor there ni go poti hau ha akhidi bauringo you director akizu adziriu zo there azu Jeffrey bejewe buo zeke ziadodi go jafe picha sekeba kratamiego tievor ke pekro ke ba ngugese uke zemie ke krari nguba sasie niego asimori aniegori siba ke klamon ngo actors koriba ke nguba theology ke premier gori ke ba nguba sasie uzedi u contemporary Shalom Bible Seminary no leseke program nguba tieze krasar hichugo segedagi uze ke jedodi ke sidi sapuche vor ke zagori tie vor udonu ba ke nguwe sala niugo asidi ke pathamie ke nunuda modi a experience nunu haki ke zagrobo learn chalishi soka pi sidin go tie ke punba ngo tie ke lu ngo cheti ke lu ha mahosuro competitive segeze ke lu bnu luba ke vinuri ke peye ke sonuri ki de shovole viashi sonuri competitive city loge ba su sunguba tie party myeto tatsu doro mye u mohogeze best of the best ke vitho donu ke vitho camera thogo donu ye ke zipri thogo donu ke vitho su se feba mu par kratatsu liro mye u expect geze ubu ke vitho ye hapunuri jogemo hapunuri ke krugemo perfect selekevi mie u expect geze tie siri ke kizunwe tavoje die chabu puke krugese wala ki deri purami bu thenga cheyaga die chabu leke krudi puke krugese bunu YouTube pono ni oto mohuje debate badi die chayu bu puke krugese bunuri ndi pusula no debate no karale kevi ngo tie potisu siri tavoje Sisie lesson hasi ki ateri mohosoro ngo competitive seba ke perkelie gono exams gono perkevo gono u degree gono ke koto sus mohoba derim habu hanu lesekenero a u ke hunu krotamigo krotamigo lie tochia ke zago ngobu hachabu rakrabalien ngeze suro ke thodienu ukipu geze mi pori perfect mo sisa mi pori perfect mo there is perfect liege dola tehet mo choba musu perfect liege dola tehet se ge doa nke vike kono no tsile kanje akevike kono no tsile kanje pom hono ke ko su se mo choba musu wa ke masan fe musu wa u ke penyo fe hasi u ke penyo fe teja su se samoro choba constant communion with God ngo Christian me leaders go tie how ha simor shaba sala a jedo ngo ke puvo ge dogono an ethical Christian leadership in modern day kidi wala ethical Christian leadership how ha simor shaba ga ro ngo kratamye go par me krata chega magi ngo moral values ko how show sizo go ki zunum hasise judge study Christian me perspective no right wrong go judge study siba mogada ngo tieke lu no su sunguba put to ke mobo hojigi no ngwari kege no tsubari nu no motogeda nu mecha motogeda ke kila mono ki ze mind your own business until leleji a interfere chiji a personal life interfere chiji a privacy interfere chiji Kizuwe su pugezala ugobuno potu suri pumichida putasu sunu vorba mu hawe kizunu kelu mu uke penyo fe ginu lugeza unie ke krikrit tu bageza susungulie mu ethical Christian leadership me boy kizu to mpe jodori kizu to nkenga insult to dori
no ke tho su se get thodi pus mor shoba thas mor shoba musuwe ukratamigo ngo jibike kratamigo su tsili yambega sunu pambega mo at metho chiari kizuwe mori uze mige krimie ne mind your own business silavoda livi silaputyo sizo sidi no khawadoga thiengo ethical Christian leadership how ham mohoge segi uke penyo fuze communion bamoro uke penyo fuginu moro hasiginu thaliken jogeda thievor su sunguba ngo topic ngo how ha ke pugezeno a sub point die chaye senenu ngo ke pusena die chaye theria tho character over charisma integrity as the foundation. Proverbs chapter 11 verse 3 piasidim peleke ba no peje shetadi persona me peje hasi dienu ngule gaza krata ka chahaw hanu ke thokrata go ba ke medda krata go ba gaza su silie mu hanu ngu ke लिए ke me thomie ke me zenunu ke die thomie ke me zube ke me zesu se pucha thalidi puet tovole ya deri ketzere ke me da dotsia gazamie corrupt bribery ye putu ke monunu me krata chia gazamie haga city fake leaders hago hai ngotyo ngo pekawaya thelanu ke ka chanu vodaya pusie me jige diogo ze ke me zenu to le modaya ke me da chanu vodaya krata ke chawanu ngo krata kiu no baga ke die thokrata nu thamo ke me da krata nu bashi gaze utho usile mor shoba ke klamon ethical Christian leadership wo chodo gaze hakki burichidi fact leaders ke me da do sedi no krata chia gaza sununu uke penyo fe thaja ngule kenzo unkrata chrono unkrasar visier le kenzo tie ke lo hanu mohosudaro mohosuje ngoe charisma emotional how hasidi hatsema spotlight kono meye segelie overnight no mani segelie meye segelie sogose feba ngo tie ke lo di hawano simbega video bo viral chili sununu meye separ ke liye mori chili vavonunu po background go mahapurisi modi vavonunu chili meye par ke liye sugo se fuseba emotional city me hawale vizo ne smartness lano mahasilano intellectual lano no me influence sewale viwe there is suwe ke chachia bale kenza suwe ke klamana charisma zo gazala in character mo in attitude mo ke penyo fu kripri no ke dia tho no me cha thaba mo there fake leaders mindset su city no krata chiga bala no me city me cha thabari kenyo suwe ke pe kaze ke sela livi thengaze ke sela livi akidu bala ha puba garo kresame ke kra murreme ke kra Take a look how no mahogese. Udnu ke thosu kiushi, se me peke yamo. Deri ke madano pumhono zivigeze, pumhono hasigeze ke lenu, ne. Su city me peke pekraba. Spotlight go, fame go fuseba. Muhagoha hagesimi pugeze. Character trumps charisma every time. Character. Utenum hasi, ujo urli menne hasi, kepenyo feze kepero pevidi bagaze characters suwe, utipetenu charisma hokole yache. Sala ubunu charisma su se fumodi, character built tsile morsho. Mukratamie tie u character built morsho ba. Putuke monu no dietho et mitsuji. Putuke monu no dietho me patasaji me kipusaji. Hapu prida yeji tie krasan rgo ngoe u charisma how has celebrate tsiya spotlight fame go ne celebrate tsiya deri hago hawe fake leaders ke thomo hago hai pape chali amo deri u character build chilidi ugnu kele
utie puke bau u action nu piese di chibim ye pekese ya keza khie ka samye tiesu se fama mu ngo kratamye go how hat sele bambeshi utu uke zo smor shaba taje bo pugeze mie bo krasamye bo mie kratamye bo pue pu za go ke ye sevor geze suna je suna watch bo bav bo bayashi suwe suna pietche deri bo correct time su se indicate sele yamone suwe vi mone deri pue suna bav geze la puti peteno su city kemia ko city kemhar city but suna bav city yomojun tu yashi city mia bo kunya bo vordi no kido bola suna je khari puti thalu yamoro puti correct time su thasile yamoro moro kidi bola no mbavachu seyaga city puki pusuche sinhenu po embarrass sedeche po manga sede kathok krozo suna watch ne above po mama selevi po value ba selevi deri puti o thasile yamoro su lake prakidi bo mulega lake mevi kidi bo mulega tie krasar ukrasar ke lunu zo shiri sakim hezo kemia kodi mie tsile modi ai tsile ka zakim hedi hapudio hatsudio there u character no mohosuro ue pugeto suze ketherdi lubaro hakiburi chidi mie influence le kanza hakiburi chidi krasar go visier le kanza no metemez di character kono puge bao sibiasidi pekedi lugesa sununu rebizodio you may be part of the system no already system bono part go chidi kratat viwe youth leader viwe there but without integrity they misguide those who follow integrity how ha de tho me tho kemez nule su ugi bamro me chatha ke krwa ya gaze ngo so silije tadzebo burning story bo pula gaze Samyabo, youth pastor Tsiya, Puza Daniel Susa, Puopo Krasar Goze, Kepekrobaya, Punisidi, Kepekrogeba, Mulie. Siadi, Puosibamo Tokezuno, Po youth members go Vodi, Pekrie, Zukriashi. Po youth members go Vodi, we can gigo, Partitia. There may Porisivor, Puki Pumo. Siadi, Puo Kenyosatino, discovered Silia. Po youth members go unis sebanya for ki husibaya azali gono viseba unis sebaya there po can use avoid so discovered segiligi po discourage se po nusho se there po nusho ka masu sedi po nimodi po youth members go ze ke gimo ngo insult sumo ngo embarrass sumo there po kim hega go to body krasago sugose rogo sugoki po youth kogi volie city po life experience with city ngo ki pusha ari teze to high volie ari teze nyo kim hedi nai party kono ye potuke mogono apu che volie there athie how have we mo gaze silidi atho lobe grideli city po experience city ngo ki pusha city ugo ungo pikunu ne empathy siane ungo pikunu leledi ungo kimhedi feel so much puri su experience for gaz su biase ungo zeke zadi japuche geseginu kresansu go sem hasilishi ungo krota ho ha hapuge barabi molia ungo krota ho me pathadi de ke jake ja puge barabi molia deri pue ungo kimhedi lu share za puri experiences sincere za deri pue vori thalanu Book at host he chose a better way. Pue pochaki view ke dalida, Ungori lupe primor shode, Sidi go pepilishi. Tie u character su pubali. Ugobuno me embarrassed to wamuli. Ungomu me impressed to wamuli. There me impact some shobali. Ukeluno no me impact some shoba. Udiepuno no umhatono no ungo ukrasarogo impact some shobali. Vabono wow purichu ke totally ama sidi mi impresso wale vinhe deri posini no vodi ke mo no tolada posini vodi potu ke mo kibo no tetsu no ungulasa ndie puz ke mo putadi mebu mfesilalie ke huki no vor wow sidi mohari ke nyo nzapu bete katila ne
Krasaro gongo me impressed segado leje. Kratamia wadi ngo me impressed segado leje. There is me impact segado susa lemors wali. Number 2 nongo ke pusa ke neuro. Tie courageous accountability. Courageous accountability leading with transparency. Pelege bafanye. Vashe thai surprise Ecclesiastes 4:9-10. Beje. Two is better than one. If either of them falls down, one can help the other up. Mekenye myepuoki vigo. Sidi pusa. Tie krataketsa hawanu. Courageous accountability hawa puba. No ekratamiet sabadi. No vodi in community nu luya moro. Nzemyeze kepe kroya moro. Nkro Tokyo tsudo jeshi no ekratamia badi myekromedzia moro. No ntyo isolate tsayaro. Kim hedi mye influence doga. You have to be accountable. No tsudo di hergesu no vories morsho. No tsus morsho. No puris morsho ba. There is here kriya samya ke kra. Ungo take lu hawanu mohosaji. Ungo generation hawha mohosaji. Ungo siezego siezoze ungo siezegoro hichumeze totogabanu mobile ujinu bade. There ungo tigi zogeze kekratsa tiche pengu tiche kerosinu ungo mobile ugujenu vorzo. Sala ungo generation hazogeze lupidi putelatsa kim hedeshi simo. Usiezenyogo tienu penyoli di mobile, tablet, computer go ujenu badi lucier gazugo ngo future kim hedeshi ngo tihanu pidizeke sedoba. Teacher mefeser bo siengo susa result mudo. Ngo jemye bori experiences di anichu no mobile sipor gazala atsagi apitsi gadasi haidele nigo hayeji. Piesidi go guide sili kedo jemye bori susa bamolo. Kekla mono Nagaland nu 2004-5 ki gunu mobile Nagaland nu sepekra pargaza sege ari me bogene to sege basu sungo sieno ngo mobile ha sese devor ngo chie krie ka samye u youth members ko technology go buri ke kri ke zo sedi ngo kresar member cheke ba ngo ba social medias ko influencer go chedi bagaza ngo susepete siba mu utyo o isolate tsale ke vi remek krogeza sunu ba no kratamie badi no pekhidi matho ke krimo no to le ke vi kratamie krat ke hu no kratat badi no ke pekhino no ha ke krimo tsabari me pori insil hogeza susunu ba transparency how ha ngodono ngupatsa seba Ungodono haidivor unis yedi ke chatsu hallelujah siba social medias ko no ledim me curse tsala ustatus ko no f words ko slang words ko selaba ka thotumbega sandeng hevor ke huki no ke rofut sedi mapum hat japut sabalevi deri purhi ke krimo no mohola suro transparent moto ungo thie ham hegeze zedi liathot sabali kratat sabali sala ukratamye go accountability no cute sabashi no cute pumashi sunu accountable modoro courage dietho mietho mu ntefu sus sedi no shogezugunu vigezugunu pupe kriselia modoro in youth members ko kimhedi po chapotu ke daleviga kratamye bo pugeze ke hunu krata chia ke jamyo bo pue vor ke hunu krata chia mili chia japu chia theva pure bi ke matigi pue pornography mohosia she addiction musuwe po private life ne me puri siamo me puri nguyamo po mobile jori check series che do sango pete siwa me puri hu mobile check sele kanza ngule kanza sile kanza sedi po ke pekheno no Siri Sivorshi. There is a lot of Pudziele moto, yet Totsabari, Punurilla moto. There you can use a pity was in your crop of Zeka Selie. Musugoe, Pu counseling,
ngo problems ko share chase city puri po problems go mi sia mo to go pu bi city ngo ki pus ari akel hunu siali ari ke pekrin no sivoreli city pu pus she pus di ngo ke pus ngo ke rotsa ke sienu pu po ke hur di she salak tamie ge no ge no ba transparent more shomali no nke tatski no baga admit leje CDPS nzemye ki pusidi pubun la chanzji nle tomigo ki pusidi ngobuno la chamor sholiye mozeshe influential city mie ki pu mie japuch mie ki dekevi ke krat sama levi puba levi teva nzunu kim hiaga nrebi ke dogi mie ngu ke mogi ngari se ke dogi nkel huki unu tuyaga no subunu mpafadi ke mie to chanu vole kenza gaza ari norisus lemor shoba sala transparent more should be utyo pugese utyo tsegese ne sunu accountable more sholi mozesiye kepekhinunu kelu han hegezu gubu upave jorose hakki buritsidi vike hele kenza geze kratake vitsele kenza geze ngosus lemor shobali Dietrich Bonhoeffer temya ha zesi yandega Bonhoeffer ha Nazi Germany Tiu nu puri lusier mu bue theologian ke khot khomia Germany mi dono ke khot khomia bo mu Second World War tigi Nazi se puma to kim he ge zo chvor shin go pete siba ngo antisemitism Jewish mi go pete fbi se di dukriwa do ge Hitler racist pure racist pure Putzigit in Yungumets or Morike Kramingumets or Moritz pure racist tor. Sala Bonhoeffer Adolf Hitler. Temia Kekot Tomie. Dictator Mia Bozori, primo dipue against Suche. Mupue Christian Mia leader Botsaba, Kehuno Kratamia Tsaba, Sagi. Mupue Nipu dia Prelidi, Kevi Kesho, Sugose, Puri Si Muba. Sala Mieto pupe tudori, mieto pudu kriwadori, pueke tonu, michimodi, setadi pue puse. Hitler against Cesar, Mutulezeje. Hitler, Adolf Hitler against Sodogeze, Shogunie against Supremoda. Temia kose, Pukeluja mori, Pudie kose. Authoritarianism pue, Papeteke cabisidi pu crukro segaze, Kekosidi puemat savor. There Adolf Hitler, Zori Primodi, pue against Chusser. Sala Miebuno Kenyo Putelie. Chidi Vordi 1945 ki Puo Dukhiwada. Sala Tie Kratamiagoe. Kihu Kisatie Kratamiago, Pupia City, modern day martyr, Christian martyr city, Pupia City, Pukeya. Pue Kidia Tono Tagasala. Ngotie Kratamie. Bonhoeffer kemhedi tepu sedi setha pu mori against the social disorder go issues kono go against the protest the cj kezo no puamo there uthauno ketho gemo right wrong go situ di petus mor shoba ses mor shobali avodi utho ukibu hagya nuri hakrobo pusenza musuro hornbill Kisama ha ungo kresar miala hakivike kwari sevor there how hala nuri ungo kresar go kyakra biepe shwa ziegaz ngumbe shinego nigo against somebody gaz nuri alepe shomori abiesidi sigaz nuri lena yiji there are ke thosus biesidi ungo ke punne gazala asus puge bazo voge yago voya gazago vodi let junu telhitsi gazago Yes, Sizugo against the Pubamo. There how Ulla Nuzogeza atokel akelegi. Nagamia Seyeke Krigo Lanurin here. There go Jaffa Pichamie, JBKK, Kratami youth members go. Member got Supreme Gola. Ugolanuzo Pakekrano. Tiedzagino, lifestyle totally transformed Southern Hali. Mu transformed Sigasue, Kevinu, Keshonola Sudajin Hali. Keshonuno kevi sunu modi nge ngo change to be city puri ke kristebono ngo tha puri ke kristebono swazie gaza aso sangomba ketla mona how hanu
nungu le gaza ngo kresar me ke crary fake leaders produce tsawada jin he gaza asus le akele ke krobaro nyongu mishidi akazovaje there are atyo amhibe singu avodi kim hedi thubashi gaza ngu gazala ango ke puke bazo ngo tie kratamego jibike ke kratamego ngo dia thodi ngo puke baonu chik ngo pathage baonu ngo peace modoro ngo sunu lus modoro ukrasargo pochake krikri gaza no te chudale ke vi vor ngo zeke sebali halepe sudi ngo tie hypocrisy smor shogaba. Transparency isn't weakness, it's wisdom. Transparency how we uketach somoli deri how we pasili no kyo no touch sabashi supiesidi ni kipugese mebu nkelu sigese ngugese sununu no redigese parli ali confess tsegese sesienu redigese voryali mozeshe heke va ke ba sununu vike hele ganza gese ke todienu ngo kipuse Salango kepenyo film hasi sus city transparent di tie kratamia chasamo shugaba sus nguliwe telano mungo kepusa ken suro servant leadership in a selfie culture kelesato prolaso man pejiri pejiri ngo ke todie ke preferi mati tute mafa kuso mafa pengu mafa suru mafa tenya tsagia guri bu purpose muji purgasa zuri ngo delekevi gospels konu vorro mark nuringu ledo matthew nuringu ledo luke nuringu ledo johan nuringu ledo jisue ngo bunu me kratamye tsodoro me chalie seseperienushe Geriet Sanaro, Ungo bu me serve to Saji. Sidi Puba. Muhawatie, Ungo Kriaka Samia Kra, Ularegaba Asusungu, Arizo. Miamhozu no Vodaro, Miakra dono Vodaro, I acknowledge Tsamadaro, Animodaya. A Zipu Pevisili Madaro, Anushodaya. Morivodi mi pateke badono, Vordi Uretsakrila Samodashe, Uniba Modaya. We suboga keze utyo ukele subunu u igo hawalano tie ngo me serve to dodi vormone me serve to dodi sir me krata chege ba umone me bu u serve chege dola krata chazem hegeze suke lunu nguge ba kreke samye ke kra tie servant how ha chodo geze servanthood how ha pese u Jonusidi ukel hurhi unusidi husudog is ulares sekeba ngulie keklamon hachakino voji hachakino vori podzemetigeze ke zozo ke mosie po kuri po heri po vienya peteri piesidi po sister go mori po krugo peleadi ye hatssigemo udonu bas segeda susumuba Hostel no togadala worki crew relile mogda susuringuba chazu togadala ler penu ke lunyago relile mogda susuringuba pudipu ke jajago pudi ler habotje njieb sidi sisjeri silya simogeda nguba muhagoha jisu kelhu hiuno lesadaro jiswe a me serve to the vorzo mebu aliye to the lamon a me liye to the la vorwe sidipu pushe there ingo kratamye go tie megino expect that di we kyu tsusmor shoshi gaza umese no tsile modern he tsile ya modern he gaza asusuri lewe ingo tie generation hawa ma hosuro salango jibike kratamye go ke we me serve to go la uke dasde sala tetse teru mebu u acknowledge tsagaza utezjegeze sugoha lebada hiji sugoha expect na hiji there is no me lietse so dogeze la tehetsji me tsige metsugunu no piece dogeze no sunu tehetsji ngo jafu pichamye mohosuro buza jaseba rana ke kraba there ukratamye go bunu kemeje segema susungu kiri walaga
Ukratami go tie, Sapo, Sayo, Mori, Metche, Jaffe Picha, Kratachegabagoha, Lerke who town of the Shibi. Kemeja city, Kratachegabasus and Musa. Ngobu punishment saza kim hedi, teacher pengulano, teacher kerlano, Bukadagasono, punishment la, Bukadagasakim Hikaza, Susan Kidi Walagaro, Ngo, public miago, Ukratamigo, Japulia siamo, Ngo Tses siamo, Ngo Tsibari, acknowledge Tiamo, Ngo appreciate Silisimo, Uto Uke Leonu, Umato, no cute, Sashi Kazuno, Zomozache. Kratamibu Kemejama, Ungo Busibale, Ungo Volekalo, Ungo Busibale Gaza, Mia Jap, Ungo Kratamigo, Japulesia Moduli. Sala Ungo Kratamigo, JBK Kratamigo, how a lady, Sevo, Ukrat, U member Gozek Kepataji. Kratamia Lille Mozache, Ler Kratatsa Magino, Kido Kim Hedi, Haktokevi, Hakevi, Harkevi, Sevo, Ukratatsadi. Ukitsa lang hakevitsa seleviga. Pukepetsure bi, puketare bi. Sununo hatsana doro, puritemyazo gazala, kratamiaguritemyazo gazala, unisiedi ler hatsas lekenza. Ayo, ne, apugo kratago mohoseje, muri asu sivori, o ne, society nuri, kihu nuri, ze compared to levi. Kratatse gabagoha, ngo acknowledge Silesiamuli. Ngo Ugo Japuli Siamuli. Social medias could know Mohoseje. Niekite ayo apo NBCC go against Sagaza Dipus Sivayaga. Ketsike Lubisi Pegasus Rebisie. Ngo Zasiliamuli, Ungo protect Sisiamuli. DKVB City, Ungo Kipusiamuli. Mahabono, Satsolimona, social disorder, Bopar, issue, Bopar, problems, Boparo, Ungo Kira Vadaga. Ngo kiri volmoga, ngo kiri tunuvoga, vomodaga, ngo blame salado. Sisie habgo, parkezobono, NBCC, Mori Kratamigo PD, how haputumo, how has show, how high more should they get, because Rose Parkesino, no kidi walats no involve Siaga, Zu Matome, Zu no kidi wala interfere Siaga. Ungo Kratamigo to Kratamigo Tala. Kihu no Primigo to Ukratamigo Tala. Ngo ayo member go to ayo ke sego thala apu ke member go to apu ke sego thala tribe ke krigoro kim hedi ngo diele domo tribe ke krigo kim hedi ukratami go respect selevi domo nyoto sus leseje no kratatsba no te no shezedi temela vigedo seyela vigedo la hardi zazaza thodi litsba mu nye matosu simodi haketsbo tsege krigese suladi kenga doro insult tsda doro Ujekinyo city Tanadoro, Nidian Leto Selevimega, not yet German Tsvalivi, Secretary Tsmalivi. Youth members go Mato Simodi against Sigazur Bidaro, Nidian Leto Selevimega. Sue Tajamodi, Resekim Hedelian La, Sue punishment came Hebadeli. Sala ul member gobu how Harris City. Ukratamigo support Samora Shoba. Sasie Ukratamiogori, Uja Umeseunu. Ukevi tosedi no boss tsedi me kratat sabade me non tion ke tomor shiba a to ke tomor shiba panu boss tsmana rose no me chaliat tsmodi mebu chaliat sabade li sala mebu me tsabade ni no suri tion ke tomor shide la ukratamiri utu umeseu tsese sese ke krimeburi hatosidi ne ho acknowledge tseli suruse bible le ukipu ge ho thadi luje siamoli deri ke tezidi ho tezidi renew biasidi ho tsidi sapuchi husuchi society no sibali salake po values ko po qualities ha go sibadi lebadi ngo tehet sodo geze sus leje mu ngo kratamye go me serve tsugodo la uke dabye kem hakim ke ba kim hedi leadership how have spotlight more geze no sus leje Taze population youth leaders miobo. Puevudi youth game pu attend sama. Youth game bu attend segebano. Temye ke kra ngo banner go tatsa ke zivi go morivodi photo booth nye chizu go porhi ke kri geza tatsa ke zivi se kemye ke zivi se ke bago no vo selfie go pie ngo photo go che group go chi di nye udo ze phili di renyoke ha paper bo
대 주게서 머리 책임을 사도게서 운누게 레슨을 봐모 시디 보디인 거 시시시시디 운이시디 유트게 문을 된스바 그렇다 수에 부어보디 미에보디 미히고리디 저가서 뛰기고 부에 부터월 필리디 vo bedroom 거 책임을 사서 dustbin 거 책임을 사서 부어보디 미에 비에게면서 vo게면서는 부에서 거 책임을 사사바시 미 포리테리기 봉무모 There is talent me krobo vor pungulidi poketose. No kratamia sadi no kidu la hai badaga. Poketso, pugeze, krotatchegeze. Me modzunu kizivi me impressed gezu molie. There is krata shegeze. To well be city udzienu segezuli. City puse. Dia how halanu geze me put dia sigelego. Kiem no kebetan yogo dia kevike kra puke ba giri kratasu se diepula no ngom hakaza example ke visu se sileche sala ke a tsile ke mogo pesi de ni ki pubam levio ari mori ke mi ko sedi atsili an ye gaza krino no pubam levio devi tiengo krie ga samye renyo smoro shoba tsismoro shoba mi ke tse gazu gi ntori yesji mi ke tse mi but sanudi order kagasu gi we utori di KBSD ushime zilidi sesmor shokeze so ugi vorbageze hawangulie Mother Teresa je ngopete siba Mother Teresa hari pukelu mohosodaro pue kesho togo donu kesho to list of the least peoples kozidi temia sizugo society tuno pue kolkata gono ketsumye gozidi nya voke metsugono pue hatsevorgeze susungulie mu pue hatigi Not all of us can do great things, but we can do small things with great love. Pue Jesus pushe. Musu ke pu zedi pue meteo pue siri pue simori pue acknowledge tsuri tsumori pue ke pusu sununu lusa. Sala pue se sienu pue biasidi sent mieboda gaza ye ngoe sent. Mas kema samye sidi ke ya ke jakim yidi Mother Teresa ri pu address tse pu sega da sinu title su bi sidi pu tse pu ma togo pu di pu go moho ge sunu pu renyo di servant mi bo tse di mi krata tsvor ge sala pu tie title su ri kralie ngo krata mi ge sa uto ula teru fuda yeje uto ma sile di pani le di uto me vile di unisi di logema su selena yeje deri u youth members ko buno kim hedi nipu liet ga sa hawano japu ga sa hawano pum hono zivi no modi pununu puni zile di bubu ke penyofa liet smor shushi gaza go how happy sidi pathamo shogada avodi Mother Teresa ke lo hanu nuri ngulie siliwe talano being the right person when eyes are off you. Yeah, how ngoro kralichi. Youth leaders go ethical leadership in the modern day isn't just about doing the right thing when eyes are on you. Ethical leadership mi bo krata mi bo chudaro mi ungwa gezeki rebi gezivi doche yeji hatoki vitse gemare bi so se leje. There being the right person when eyes are off you. Mi unwoke mogiri no hietsadi kiwe putushi suno lukasa susidi ethical Christian leaders mi abogaza siligi viwe kepenyo fubuno jabi sidi ngopete sosaki